Baliak. Bara dah? 50 yo. Maha lah dah. Kajian si duo tu maha yo. Murah bako jua. 50 dah. Anak mama 100 baliak, mama 100 mah. Siko mama 100 mah, bayar apa lah? Iya. Ah, susah. Kan kacau bawa lah nak. Baik, mah. Ah, tu. Dah, dah. Apa dia? Kau kena kuah sate dia? Iya. Iya. Kita nak pelong lah. Alah, Dek. 50, Dek. Bisa ka, Dek, abuk dah? Alah, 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 susu, susu lah. Ku mangang, lalu lah. Kawak dah. Lah. Ada. Apa dia, Dek? Ah, besok dah. Sampiang eh, mo ha. Muko eh, mo teh catam dah. Ah, dia bisa, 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 bisa. Tenang je. Udah sampiang pakai rumah. Ini dia.